Waki wa silanga wa Thwake kauntinĩ ya Makueni ĩlungunĩ ya mbee kana phase 1 ndĩthelaa matukũ 6 ma mwei wa kelĩ mwakanĩ wa 2024 kana mwakanĩ ũũ o tondũ vanavanĩtwe vau mbeenĩ. Na ĩndĩ ũũ nĩ kwĩanana nake minista wa mũveanĩ ũũ na ũla nĩ Zakaria Njeru na ũla ĩtambũkĩte silanganĩ ũũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩndĩ nĩwaweta kana kũselewa kwa silanga ũũ nĩ kumanwa na kwambata kwa thooa wa ndola na ĩlungu ya mĩthenya ĩla yakũsĩĩwe ĩvindanĩ ya ũwau wa corona, katĩ wa itumi ingĩ mbingĩ. Na ĩndĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo kuma kauntinĩ ya Makueni nĩwatũmbanĩsya ngewa ĩsu kwa ũliku. Aineena na andĩki ma maũvoo kavindanĩ kala watambũka silanganĩ ũyũ kwĩ ũmũnthĩ ũũ, minista mũveanĩ wa kĩw'ũ na ũng'ithya wa mĩũnda vaa Kenya, Zakaria Njeru, aumbũla kana contractor ũyũ nũkũlilye anengwe mwanya nginya mweinĩ wa 10 mwakanĩ ũyũ kũminũkĩlya silanga ũyũ, na ũla kwa oyu ĩlungu ya 89 ĩũlũ wa 100 kũthela. Mradi huu umekuwa na changamoto hapa na pale, lakini kama serikali tumeweza kwenda tukitatua kila jambo ambalo linakuja, na tumeafikiana na kukubaliana na contractor kwamba huenda tutaongezea muda ili waweze kukamilisha. Mambo mengi ambayo wameleta ni mambo ambayo kweli kabisa hayangeweza kuwa wakiweza kuyatatua. Kwa mfano, mradi huu umekuja wakati pia tulikuwa na COVID-19. Pia tunajua bei ya vitu vingi imeweza kwenda juu. Hata hivyo, tumeweza kukubaliana na tukaafikiana kwamba kabla mwezi wa 10 hapo hivyo watakuwa wamekamilisha. Njeru ona vamwe na ũu nĩwamwenda contractor ũla wendeesye waki wa silanga ũyũ aĩkĩĩthasya kana ĩla silikalĩ yaselesya mbesa, nĩweethĩwa aimantha mbesa kũndũ kũngĩ kenda wĩa wekae kũũngama kĩla ĩndĩ silikalĩ yeethĩwa ĩseletye ndĩvi syake. Wakati unapoenda kutafuta kazi, pia nawe unakuwa umejitayarisha. Kwa hivyo, wakati tumeongea naye, tumekubaliana wakati tunapogojea, kwa mfano, kwa sababu wakati mwingine pesa inachelewa, lakini wakati inapochelewa pia yeye kama mkandarasi lazima kuwe na njia zake za kutafuta hela ili wakati anapopata ya serikali anarudisha kule alikotoa. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Makueni Suzanne Kĩamba na ũla eatĩanĩe na minista Njeru nĩwenda ĩla masilanga manene ma mũthemba ũyũ mekwakwa, o ta ũu maũndũ ma ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ na ũng'ithya wa mĩũnda makanengawe mũsitalĩ wa mbee. Lakini unajua tukiwa kwa serikali, sisi wote ni stakeholders. Na kuna ile share inapatiwa kila eneo. Na serikali ingekosa kupatia sisi share yetu, hata sisi tuko na mechanism ya kudemand share yetu. Lakini kwa sasa hivi, hauwezi sema damu ya aina hii imepatianwa kila mahali Kenya. I think tunafaa tushukuru. Sio kila mahali Kenya wanapata damu ya hii eneo. Tunafaa tushukuru kwa sababu wale wali design hii damu, waliona mahitaji ya eneo. Hakuna vile nchi inaweza endeshwa na kufanya everything the same thing. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.